понял, как это всё разрушительно, что ли, было. Всё поломалось. У меня вот такая мысль как бы возникла, что, знаешь, если бы меня спросили бы, ну вот, как ты думаешь, вот, давай вот твой отец вот во всём этом не участвовал бы, живой остался бы, да? Я сейчас сел, подумал, подумал и понял, что мой ответ скорее, наверное, он сделал единственное правильное решение, да, вот в тот момент, которое было. Всё остальное, оно ни о чём. Ничего. Простое понимание простых вещей. Если не я, то кто? Правильно, когда ты не даёшь распоряжаться своей свободой, своей жизнью, своими семьями кому-то другому. Ну, он был такой достаточно высокий, рослый, крепкий, ну, как большого и сильного, естественно, да, то есть в детстве ты смотришь, о, папа большой и сильный, да, вот. Ещё он был очень добрый. Вот эта вот доброта, и эта доброта как бы до сих пор многие из соседей, многие из тех людей, кто знает его лично, говорят: «О, говорит, какой, говорит, был добрый человек», да. И вот это вот сочетание доброты и силы, мне кажется, характеризовало его вот практически на 100%. И какое-то вот обострённое чувство справедливости. Он очень не любил, когда к людям по формальным признакам относятся плохо. Аӷа Гәымха данҳақәла, абарҭ аҷкәынцәа еицыз Смыр Витиа ҳаԥхьагылаҩ иакәын, ҳаԥхьагылаҩ иакәын. Абри анаступлениақәа иҟаз, аибашьра анцоз 15-го, 16-го, аӡәгьы ашьҭахь дымгылеит. Нас нырцә аӡы дырны, аӷа Гәымха дышьны абџьар ааигон убри аҷкәын. Аӡәгьы издырӡомызт Гәымсҭа дшыруаз. Ихала дцон, аӡәгьы дигаӡомызт. Избанзар, ицәгьан, уҭахар ҟалон, егьиуан, шьоукы рыҷкәынцәагьы рааигәарагьы днеиӡомызт. Иара убри машәыршәа убри ҳаҳаит, абри абас шыҟаиҵоз. Нас, Витиа, уаангыл, ухала умацара уа иуцәыуадаҩуп, ҳҳәеит. Аминақәа ахыҵыз, ақырҭуа минақәа ахыҵыз, абри амомент сгәалашәоит, размер еимаа ишьаз адауаԥшь иакәын. 45-й размер иман аимаа ишьаз. Амни абас ишьапы арсны, шәсышьҭалан шәаала ҳәан, ҳаԥхьа дгыланы дцон. Сышьҭа шәыхгыланы шәаала ҳәа. Ифырхаҵара даараӡа иааирԥшит. Шамахамзар аҩны дымҩасны данцоз апозициаха, аҩны днеиӡомызт. Ихәыҷқәа днеиргьы џьара фатәык, жәтәык аашьҭихуан, иаразнакала деиханы дцон апозициа. Абарҭ аҷкәынцәа рхала иаанымхандаз ирыхьшьи ҳәан абас, ҳазегь ҳазыҳәан игәы блон. Аха убас иҟалеит, Аҟәа анаҳгоз, Гәымсҭа ацҳа ҳаныр, еиҭах ҳаԥхьа дгылан иара, ахәаша. Гречка аулица ҳәа изышьҭоу ианаҳга ауха нас, уа ҳаанкылт. Адырҩаҽны ашьжьымҭаны ҳкомандирцәа априказ ҟарҵеит, шәҽеиқәшәыршәала, Новый раион ҳхалароуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа. Убри иҟалеит абас шьыбжьоншәа, иаргьы саргьы ҳаицын. Уара, Аркади, иҳәеит, абна шьоук сыԥхьеит, иҳәеит, агәашә аԥхьа. Игранатомиот аасиҭан, саргьы сабџьар сҟәаҟәа ихшьны игранатомиот, гранатомиотчикс дҳаман иара, игранатомиотгьы автоматгьы аҩбагьы иҟәаҟәа ихшьын рыцҳа. Амни имысхын, иҿынеихеит, арахь обстрел цон, аминақәа леиуан, иԥжәон, аха ҳара, иара иакәым, ҳазегьы агәхьаагьы ҳкӡамызт. Иԥжәоз иааир, иаҳа иаҳтәуп, имааир, ҳаԥсы нхоит ҳәа акәын ҳшыҟаз уажәшьҭа. Ҽакала иҳаздырӡомызт ҳныҟәгашьа. Сара сҩызцәа ахьыҟаз уа агәыԥ аҟны снеит, 5 минуҭк мҵӡеит, Лионик Коӷониа иара хҩыкны аӡә дахәеит, амина иахгылаз рыгәҭаҵәҟьа ирылаҳаит амина. Иара уаҵәҟьа иашьит рҩыџьегьы, Лионик Коӷониа Витиа. Абри изхысҳәаауа, Аҟәа агара дахьымӡаӡеит рыцҳа. Иара иҭахын, ибар иҭахын абри ҳаԥсны қалақь ахақәиҭра анаиуаз збар, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра анаиуаз збар, абри шаҟа исҭахузеи ҳәа иҳәон. И был ещё такой эпизод. У нас дома была собака большая, армянская овчарка. Вот как она по-человечески его любила. И когда отец погиб, когда мы его привезли домой, она все эти 3 дня, пока тело находилось дома, не прекращая, она скулила. Потом мы его похоронили. Когда мы его похоронили, с этого дня и на протяжении почти вот 8 месяцев она каждый день приходила к нему на могилу, ложилась там и скулила, выла, она плакала. Она перестала есть, и она в конце концов умерла, я её похоронил неподалёку. Вместе с ним поломалось практически всё. Практически всё. То есть мама нас вытягивала, она умерла в 2001 году, ей ещё 50 не было, да. То есть это были очень тяжёлые годы. Сразу после войны, четверо детей, молодая женщина, вот четверо детей в деревне, и вот давай подымай. И удалось тоже практически невозможно. И это вот ушло чувство того, что с тобой кто-то рядом, кто-то сильный. Сильным приходилось быть всем самим. Приезжая в Ешеру домой, вот я с сёстрами, если мы вместе приезжаем, мы не живём в настоящем. Мы всё время говорим о прошлом, когда вот была вот такая вот одна семья. Убри азын акәын, аха иабаҟоу, абжеҩык изеилымкааит иҳахьыз. Изеилымкаазгьы еилыркаауеит ирласны. Ааи, еилыркааит, Гәдоуҭа инлеиуа инахысуа, нас Ԥсоугьы иахыс, нас убри неилыркаауеит. Шәгәы камҳан, ус шәгәы камҳан. Ҳгәы зкаҳауа иҟоуп иаҳҳәо. Мамоу. Убри ауп. Уи нас аӡәык-ҩыџьак ҟалазар ихынҳәып. Баталионк, ҩ-баталионк ҟалеит, аӡәык-ҩыџьак ҳәа ус бымҳәан. Дгәамҵуеит Виктор Смыр. Ииҳәо иашагәышьоуп, аха сара сшәоит изаҳауа ргәы канажьыр ҳәа. Уи ауп сара стәала ихьасыршшарц сзаҿу. Убри ҳашьҭахьҟа ицазгьы, еиҭах абрахь ихынҳәны иаауеит. Ирашәҳәа, арахьы иахьаанҳажьыз. Иаауеит урҭ. Урҭгьы нашалааит. Ҳарҭ иҳалгап мышкызны, аха аҭыԥаҿ иааиуеит. Мы жили в Сухуми. Была мечта отца построить здесь дом. До войны пытался построить, но началась война, и так он остался у нас недостроенный. Во время войны, когда с нами случилась эта беда, больше негде было нам, и мы вот на этом участке предались к земле здесь брата. Он забежал уже, быстро сказал. Ну, понятное дело, мы не хотели его отпускать. Это у нас большая семья, и мама, и тётя, и бабушка, и всё. Ну, он ушёл и считал, осознавая, что отдаёт свою жизнь, нет, по его характеру и, ну, какой он был по складу, другого и не ожидалось. Был любознательным, записывался в разные кружки, играл на флейте, купили кларнет, занимался танцами абхазскими, хотя был тяжёленький такой, плотненький, спорт, баскетбол любительский, любил фантастику. Ну, закончил школу с медалью, поступил в этот же год в Абхазский государственный университет, закончил его с дипломом красным. К сожалению, этот диплом получила моя мама. Аибашьра ҟалаанӡагьы ҳаиҩызцәан, даара абаҩхатәра змаз ҷкәынан. Иара илаз аиҿкаарақәа, ауаа реиҿкаара, иара рыҩнаҭагьы уи уамашәа иҟаз ҩнаҭан, аԥсуаа рыҷкәынцәа убра еизарҭас иҳаман рыҩнаҭа. Убра иара убыс дашьақәгәыҭын, шьагәыҭны даан иара убас, иара ҟазшьақәак, оумашәа ҟазшьақәак иман ауаа реидкылара аганахьала. Аибашьра аналагоз, жәаҳәарада, уи раԥхьа абџьар зкыз аҷкәынцәа иреиуаз иакәын иара. Хасик ҳәа иаҳҳәон Асҭамыр Бганба. Иабџьар кны Ацҳа Ҟаԥшь инеиз аҷкәынцәа раԥхьа иргылан инеиз дыруаӡәкын. Акомандиррагьы Аҟәаа ргәыԥ аҟны иара иаҭәаршьеит усҟан. Ианвартәи ажәылароуп иара данҭаха. Арҭ аҷкәынцәа Аҟәаа ргәыԥ уи ҵаҟатәи ацҳа ҳәа изышьҭоу убра акәын абри ажәылара иахьааз. Рыбжаҩык аӡы ирны ицаз аҷкәынцәа ихынҳәыр акәын. Аҽны шьыбжьон раара даара иуадаҩын. Избанзар, ҳәарас иаҭахуи, аснаиперцәа ахысуан, артиллериа, миномиотқәа, иҟоу зегьы. Убырҭ хынҳәырц азыҳәан ауп иара, нас Роберт Ашәбеи иареи, иара апулемиот икын, Роберт Ашәба агранатомиот ишикыз, нырцә ицахьаз аҷкәынцәа хынҳәырц азыҳәан, урысшәала иуҳәозар, огонь на себя вызвал. Алшара риҭарц аҷкәынцәа хынҳәырц. Хасик Асҭамыр апулемиот кны ахысра далагеит, аснаипер ихыҵәҟьа иақәиршәеит. Для нас это 5 января, ну, разрушена наша семья. Разрушена внутренне. Да, мы продолжаем, к сожалению. Ни на минуту жизнь не остановилась. И мы продолжаем жить. Но в душе вся семья была разрушена. Я хочу пожелать, чтобы понимали и не забывали, как тяжело досталась нам победа. Огромное количество потерянных судьб, у которых была мечта, которые строили планы, хотели, и они остались, есть огромное количество искалеченных судьб. Нельзя это всё забывать. И желаю, ну, нашему народу мирного неба над головой и процветания.